Һаумыһығыҙ, бәләкәстәр. Һаумы, Миялбикә. Һаумы, Рәмилә апай. Сәләм, ҡыҙҙар һәм малайҙар. Ҡыҙҙар, малайҙар. Бына мин һеҙҙең күк бәләкәс саҡта минең өләсәйем миңә күп матур әкиәттәр һөйләй торғайны. Иң матур әкиәтен мин бөгөн балаларға һөйләргә булдым әле. Ниндәй әкиәт ул? Мяу. Башҡорт халыҡ әкиәте «Йомро-йомро йомғағым» тип атала ул. Мяу. Борон заманда йәшәгән ти бер ҡатын. Уҫалдың да уҫалы, ямандың да яманы булған ти ул. Ике ҡыҙы бар ине. Үҙенең ҡыҙы Миңлебикә, үгәй ҡыҙы Гөлбикә. Был ҡатын Гөлбикәне көнөн-төнөн эштән бушатмаған. Бер көн ул үгәй ҡыҙҙың иләгән ебен оҡшатмайынса, тотҡанда тәҙрәнән ырғытҡан. Гөлбикә илай-илай, йомғағын эҙләп, алыҫ китеп барған. Юлда осраған бер кешенән ул. Йомро-йомро йомғағым тәгәрәп киткәйне. Шуны күрмәнегеҙме? Анау яҡҡа бер йомғаҡ тәгәрәп китеп бара ине. Шул булғандыр әле һинең йомғағың. Рәхмәт, ағай. Гөлбикә шул яҡҡа табан барған да барған. Бара торғас, һыйыр көтөүсеһенә осраған. Һыйыр көтөүсеһе лә, йылҡы көтөүсеһе лә ҡыҙға юлды күрһәткәндәр. Бара торғас, ул бер ҡара урманға килеп ингән. Алда йымылдап ҡына бер ут күренгән. Гөлбикә барып етһә, йылырыҡ саҡлы ғына бер өйҙән ҡыл кеүек кенә төтөнө сығып тора икән. Тәҙрәһенән ҡараһа, бәлдерәп бөткән бер әбей йөн иләп ултыра ти. Гөлбикә ҡурҡа ғына өйгә ингәс, иҫәнләшкән дә. Йомро-йомро йомғағым тәгәрәп китеп юғалғайны. Күрмәнеңме, бекәй? Юҡҡа балауыҙ һыҡма, ҡыҙым. Миндә 2-3 көн торорһоң да ҡайтырһың. Бер ни ҙә булмаҫ. Ярай. Ҡыҙ уның ҡушҡанын эшләгән. Күпереп торған, ҡоймаҡтар ҡойған, мунса яғып, әбейҙе һәйбәтләп тороп, йыуындырып, хуш етле ҡайын миндеге менән сабындырып, өйөнә алып ҡайтҡан ти. Гөлбикә самауыр ҡайнатып, сәй әҙерләгән. Әбей самауырҙы йыҡҡансы, 2 ҡат тирек атылып сыҡҡансы, тәмләп тороп, сәй эсеп бөткәс, Гөлбикә өҫтәлде йыштырған да ҡайтырға булған. Ярар, ҡыҙым. Бына һинең йомро-йомро йомғағың. Хәҙер сардаҡҡа менеп төш. Унда бәләкәй генә бер йәшел һандыҡ булыр. Шуны үҙеңә алырһың. Илләмәгәр, өйөңә ҡайтып инмәйенсә, һандыҡты аса күрмә. Гөлбикә әбей менән хушлашып, биргән бүләге өсөн бик күп рәхмәттәр әйтеп, ҡайтып киткән. Бәләкәй генә сәүкеттәре ҡапҡа аҫтынан йүгереп сығып, Гөлбикәне өрә-өрә ҡаршы алған. Бүлергә киткән апай, иҫән һау ҡайтҡан, үҙе бай. Гөлбикә теге әбей биреп ебәргән йәшел һандыҡты асып ҡараһамы? Шунан? Эсе тулы алтын, көмөш ти. Быны күреп үгәй әсәһе: Ҡайҙан алдың был тиклем хазинаны? Гөлбикә булған хәлде түкмәй-сәсмәй һөйләп биргән ти. Минең ҡыҙым да шулай байлыҡты йәп ҡайтһын әле. Ҡыҙым, Миңлебикә. Миңлебикәнең йомғағын алған да ишектән ырғытҡан ти. Йомро-йомро йомғаҡ тәгәрәп киткән. Ҡыҙға
Юлда Гөлбикәгә осраган, һыер көтүсе тап булган. Миңлебикә унан: Йомры йомгагым тәгәрәп киткәйне. Шуны күрмәдегезме? Бынау якка бер йомгак тәгәрәп китеп барайны. Шул булгандыр әле һинең йомгагың. Ярай. Миңлебикә бераз баргас, йылкы көтүсеһенә тап булып, унан да: Йомры йомгагым тәгәрәп киткәйне. Шуны күрмәдегезме? Ана теге якка бер йомгак тәгәрәп барганын күргәйнем. Шул булгандыр әле һинең йомгагың. Ярай. Бара торгас, кыз әбидең өенә барып сыккан. Әби Миңлебикәне лә һынап карамаксы булган. Кыз риза булган. Карсык уга эш кушкан. Миңлебикә бер ни эшләй белмәй икән. Коймактары янып көйеп беткән. Утын килтерергә иренеп, мунсаны гала менән яккан. Миңлебикә әбидең аркаһын миндектең һабы менән төйгән. Мунсага нисек алып килгән булһа, өйенә лә шулай алып кайткан. Сәсенән тоткан да елкәһенән төртеп ебәргән. Ашык-бошык самавыр куеп, әбигә кайнар-кайнамаҫ сәй эсергән дә кайтырга булган. Миңә килгән ҡыҙҙар буш ҡул менән китмәйҙәр. Бына һинең йомро йомғағың. Хәҙер зарҙаҡҡа менеп төш. Унда бәләкәй генә бер һары һандыҡ булыр. Шуны үҙең менән алырһың. Иллә мәгәр өйөңә ҡайтып инмәйенсә, һандыҡты асып ҡарайһы булма. Миңлебикә һары һандыҡты алып, йүгерә атлай ҡайтып киткән. Ҡайтып киткәс, бәләкәс кенә сәүек эттәре Миңлебикәне өрә-өрә ҡаршы алған ти. Апай ҡайтты, ҡыуандыҡ, хәшәрәттәре, бер һандыҡ. Өйгә инеү менән Миңлебикә һары һандыҡты асып ебәрҙе. Эсендә мыжлап торған йыландар, саяндар, кеҫәрткеләр, сағыла әллә ниндәй сәлмәрйендәр тулып ята икән. Йыландар һандыҡтан ыҫылдашып сығып, угай әсә менән ҡыҙын сағырға тотонғандар ти. Ҡурҡма, Мәүбикә. Гөлбикәгә яҡында юламағандар ти улар. Шуның менән әкиәтебеҙ тамам, балалар. Һау булып торығыҙ. Тыныс йоҡо, кескәйҙәр.